Echa All India Radio Itanagar Dibrugarh. Mulapo chi ini bru lini etani chi Idu Mishmi ahola keji dargalombo. India ma alambro ehae ashu dunyo gacha he pragum buda ne Union Law Minister Kiren Rijiju me ona me Delhi mane National Human Rights Commission, NHRC me program akhaga machi cheba maho lagane ayurugami yojigami tao ge bane POCSO Act achu amwa ba ewe arundaga da lakha. Kanun achu a mane be atika ma ai ahumi lakada ajiga jimi atika chi imu me la newe arundaga da ne Rijiju me la wakha. Aha rala pochi January 5 machi ne January 6 machi ni liba Kerala machi Kumarakom atiko ne echaho ane ehendo Global Responsible Tourism RT Summit akhagane atika ma auta chi karu duya ane teu chi pua chi chaga ma Arunachal Pradesh Tourism Department machi Deputy Director Bengya Mona Sonam me gibane atiko shoma karu duya ane teu chi pua Arunachal Pradesh government me kajin joga chi ekobe lake bakha. Karu duya ane teu chi pua RT koko mane Lower Subansiri District machi Chuliu atiko sho he Arunachal Pradesh Tourism Department me tote gane joga ji dane Sonam me lake bakha. Planning done Investment Department machi Joint Director Milo Pusang chi joso doga buni andoli ni machi ni Finance Secretary Dr. Sharad Chauhan me farewell party akhagane pension done ikisha arunda ajo pando Milo atocha ha bakha. Inu 1993 machinu a department ma joimu Milo me inu 1997 machinu research officer aja shagachine inu 2002 machinu deputy director shabachikha. Inu 2020 machinu joint director shagamu Milo me buni liba a post ma jogambachikha. Aha rala puchi ji 17 machi ne 12 gabane Government of India machi Tourism Department me Uttar Pradesh machi Agra atiko ne Taj Mahotsav akhaga ma Lower Subansiri District Hija atiko chi One Step Foundation done Siang District Muri atiko chi Muri Tapu team me gigabane moshai muchi tapu andona done Apatani eba machi Pakhu Ito nakega ebakha. Uttar Pradesh government me inuma ma ai festival akhaga ma Arunachal Pradesh machi team me tari tia tapu me done aphura ma tia anji eka ekha. Aha rala puchi January 4 machi ni ju ayo bruga mane Arunachal Pradesh Public Service Commission, APPSC machi Under Secretary aja Tomi Gangkak shi chi ithu chingala ashu mane APPSC exam machi tahula ajopra aku ashu suya police aja kanye he service mane hila ja nane Galo Students Union me ashiga kha. A exam machi tahula ajopra hoya liba ashu mane Gangkak he baya gebane service mane hilai ne chi chikha. Arunachal Pradesh machi development jota atho geocha Arunachal Pradesh ma melo igamu NITI Aayog member Professor Ramesh Chand me buni Chief Minister Pema Khandu go Itanagar chi Civil Secretariat mane chorwa gane Arunachal Pradesh machi Pakupara praba euchi pua chi chaga bakha. Delhi ne Mumbai ma kiwi amega machi angra ge he Arunachal Pradesh machi dane NITI Aayog member me lagacha he arpa budane Chief Minister me tweet mane lahwa kha. Edan si Idu Mishmi aho alima on dabai.